Ergin malsa al men. Ay şıbırlamay, tez tez istesin de şey. Oy bay apa, istebatırımız koy endi. Robot emes biz koy. Katolik? Kanday tamak pisireyin dep jatsındar. Oy apa, oyumdamaңыз дейсиз ғой менің. Ферменный тамам. Көреміз. Ферменный. Кім келейін деп жатыр өзі? Фиг, айтып өтіңізші Құдай үшін. Әй, балам бейсен келеді ғой, бейсен. Бейсен үшін осында азаннан бері біз ала сапран қып жатсыз ба? Енді ана келін жібере бермейді ол баланы. Анда-санда айында жылында бір келеді. Енді сонда бір әжептәуір тамақ жеп тойып кетсін дегенім ғой. Ой, пермай балдарыңыз өгіздей болса да уайымдап жүресіз. Енді. Бір қайсы жаныңызға жақын болып тұрады, апашыңыз айтыңызшы. Жексен ба, дүйсен ба, бейсен ба, наконай ма? Шынымды айтсам, бәрі жақсы мен үшін. Шыныңызды айта берсеңіз, шапа. Мысалға бір немістер қазір кеп, бір балаңды алып қал, қалған бәрін артып тастаймын десе, кімді алып қаласыз сонда? Жағына жылан жұмыртқалар. Балам. Ау, оке. Ауылға барғанда бұзықты жасама жарай ма? Сосын екеуміз келіскендей, үш ай ауылда телефонсыз, инстаграмсыз өтетін болсаң, онда мен саған келіскендей PlayStation-ды апарамын. Жарай ма? Жоқ әлде айнып қалдың ба? Қайдағы айныған? PlayStation ғой, сіз айнымасаңыз болды ғой. Алло? Иә, иә, мен қаладан шығып кетпедім. Тек бүгін ғана боламын екен. Жарайды, онда мен бір сағатта қалада боламын, сол кезде жол қайтта. Аха, жарайды, келістік. Ол? Бастық қой. Маман да бір асықтыра береді екен. Ой, маман емес, кәдімгі жұмыстағы бастықты. Бір ауылға барып, арқа жазып қайтам ба дегенде молда болмады ау. Бара салып қайту керек болды ғой. Сосын айтпақша, ауылда кешке жақын күн салқын болады. Қалың киімдеріңді алдың ба? Иә, каска кием. Сізді ғой, Стелла кірген. Қайдағын айт. Дүйсен екеуміз жақсы көресіз ғой, иә? Келді! Ай, бар воротаны аш! Ана машинасын кіргізсін. Болды! Айналайын. Тұлмын Након, ай, адам өмір тірлікті аяғынан іздемейді. Қораға апармайсың ба мұны? Апа, мен тамақты бастай беремін мұнда. Бол, тез, тез. Ой, жарығым ау сол. Айналайын. Келіскендей телефон беріп қойсам. Міне. Қазір апамның алдында айтпай қояйын, интернетке кірмеу үшін ауылға келіп тастап жатырмын деп. Апа ренжіп жүр тағы. Дұрыс, дұрыс. Сосын келіскен сөз есіңде ғой, иә? Есімде. Сіз ұмытып кетпеңіз әйтеуір. Уәде, уәде. Уәде, уәде. Жүр, кірейік. Қаяқта жүрсіңдер, ей? Апам азаннан бері жолға қарап жүр ғой. Баратан ашайын ба? Ашпай қой, тұра берсін осы жерде. Көп отырмай, асығысын. Бастықтың жұмысымен жүргенім. Қай бастық? Орамалы бар ма, жоқ ма? Ой, сол сенде орамал бар, бастықта жоқ қой. Сосын соңғы кезде көп сөйлейтін болыпсың сен, Након. Бір күн түріңді кесіп аламын мен сенің, түсіндің ба? Кесіп көрші. Жексеннің артынан сібірге айтатып жіберейін, бастығың арыз жазып. Қалай? Жақсы. Бойың өсіп жігіт болып қапсың ғой. Енді адам болғаннан кейін өсеміз ғой. Қызың бар ма? Бар. Қызың бар ма? Бар, екеу. Танысайық та? Ой, қарамайды саған. Не қып қарамайды? Маған бүкіл ауылға ашық. Не деген вкус шоқ ауыл ма? Боқ мұрын. Қараш, жеріміз қандай екен, ә? Бірақ үйің жоқ. Айтсаң ешкім сенбейді. Бір жағынан енді жетпейтін дүние жетпейді ғой, қоя берші. Жалпы үйленген қалай екен енді, Әлихан? Айтып отырсай қызықтардан. Үйленген ба? Үйленген бір жағынан жақсы, бір жағынан жаман. Дұрыс, дұрыс. Сіз бір жағынан жақсы, бір жағынан жаманыңды айтып берейін ба мен? Айтсаңшы, тыңдайық. Стаж бар ғой сіздерде. Тыңда онда. Жаман жағы енді қолың босай бермейді енді. Баяғыдай бос жүрісті қоясың.
Түнге қарай дос балдар мен қан құру дегенді ұмытасың. Дұрыс па? Жаман жағы? Дұрысына дұрыс қой, енді жақсы жағын айтып кетсеңші. Жақсы жағын жақсы ғой. Көзіңіз қысқанысы, айтсаңшы жақсы жағын. Түбіне түсіріп дегендей. Әй, ұмғатсың. Өзің білесің ба, айтшы ал, не жақсы болып отыр саған қазір? Білемін оны. Маған жалпы үйленгеннен кейін азанда тұрасың да, тамағың дайын, кірің жуулы, сондай-сондай кете береді десек. Тойдан кейін қалай болатын бір құдай біледі. Түсінбедім. Көресің, тойдан кейін түсінесің. Той қашан енді? Той түсі жасамаймыз ау. Ей, жайшы ма? Өзіңіз ойлаңшы десек. Той қана жалдайсың, дастар қаның бар, әнші, биші, тамадан бар. Той басталған екен бір апалар бар ғой. Бір сағат сөйлейді, аталарда бір сағат сөйлейді қосылды. Балашаға ұшу, сонымен бітеді той. Соған кеткен ақшаға, келініңізбен бірге медовый месяцияға барып қайтсақ бі деп отырық. Балай ма? Сау ғой. Сен былай рең басыңа қарасам тәп-тәуір жігітсің. Әңгімең мынау таза мақауының әңгімесі ғой мынау. Кім айтып жүр ол идеяны саған? Ей, той деген айналайын. Ол жерде үлкен кісілер болады. Ақ жаулықты аналар, ақсақалды аталар, ақ тілегін айтып, алғысын жаудырып, солардың батасын аласың сен. Міне, той деген не? Ей, мақ-мақ. Ей, қалжыңдап отырмын, десеге. Жасаймыз ғой той. Бәс, сүйт қойсайды олай на. Сіз шақырам тойға. Шақыр, әбзет, мен шақырмай. Ойламай жүрсің ба сен? Қызбанда мұй жеп қойдың, ерте шыға берек, ерте шыға берек деп. Қарын ашып келедір енді ол. Бапты ана бір жолдан көрген бір шайханаға тоқтасын шай шекті. Шөт өзімнен. Өзің әбірісің ба? Бәсе, бәрекелді. Енді мені Алихан деген есіміне сай әңгіме айтып отырсың. Молодец. Ремен тағы ұшы ғайылдыр тұрған. Есен? Ау. Әй, анда санда бір ауылға кеп тұрсаңдар болады ғой. Ұмыттыңдар ғой ауылды тек. Иә. Ой, бітпейтін тірліксе қол тимей кетті ғой апа. Мен тек мені күтіп отыра бермей, сағынсаңдар қалаға қыдырып келмейсіңдер ме сендер де? Қойшы. Адам тілін қышытпай. Сенің де тілің қышытта жүреді екен осы. Қайт қышымайды енді олар қыштатта жүреді ғой өздер. Тоқта тұршы, сен соны не айтпапсың? Өткенде бардық қой қалаға үйіңе. Дүйсен, каталог үшеміз барғамыз. Кешкірмана жұмыс бітпей қалып қойғаннан кейін, ой, осында жата салайық, бауырымның үйі бар деп ана байғыз жыртылып, анау мынау мұзды дастарханға толтырып алмағанбыз тағы. Екі сағат есігіңді алып тұрдық қой, ешкім ашпады ғой есігіңді. Енді есігін ашпаса, үйде ешкім болмаған шығар? Ой, шығар емес қой, апа. Точно үйде ешкім жоқ болған ғой. Үйде болсақ ашпаймыз ба есікті? Иә, бәсе. Тұра тұршы, қай күн еді ол? Қазір айтамын. Так, по-моему, бейсенбі күні. Есіңде ме? Бейсенбі. Есіңде. Қазір есіңе түсіремесем. Так, сол күні сенің үйіңе су тексеруші келді. Есіңде ме? Су тексеруші. Есімде. Сол су тексерушіден кейін, 2 минуттан кейін біз келдік. Подъезде жолығып қалды ғана су тексерушімен. Дүйсеннің группаласы екен. Екеуі жолықты да мәре сәре боп амандасып, ойбай, мына жерде менің бауырым тұрады, туған інім тұрады, мына есікте тұрады деп, ал есікті дүрсілдетіп қағайық. Әлі звоногын басамыз, есікті ұрамыз, ашпайды ғой. Әлі дүйсен ұялғаннан байқұс, ай, үйінде ешкім жоқ шығар, қайтайық берейік, қайта берейік деп еді. Ана су тексерушіде тұрып алдай. Мен қазір осының үйінен, қазір осы есіктен мен су тексеріп шықтым. Үйінде бұлар дейді ғой. Ай, жерге кіріп кете жаздадық ау. Әй, ана байқұс дүйсенді ұялдырмай, тым болмаса, дүйсен үшін бір, тым болмаса есігіңді бүйтіп, ашып жаппадың ба хотя бы? Күйтіріп кетесің. Ал бұдан ары қандай дәлел керек саған? Бейсен шылыңды айтшы, не үшін ашпадың сол кезде? Қатыңнан қорықтың ба? Или үйдің егесі келіп қалған бе? Үйдің егесі кім? Қайнатасын айтамын. Ой, қойыңдаршы осында әңгіме. Апа, мен тамақ жеп болдым. Рұқсат болса маған бата беріңіз. Мен тұра берейін. Қалада шұғыл жұмыстарым бар еді. Мына баланы сіздерге тастап кетейін. Сіздерге қалдырдым осы баланы. Ауыл көрсін біраз. Сосын жақсылып жұмыс істетіңіздерші осы балаға. Қалада әбден бос біткен. Жұмыс көп. Ай, біраз отырмадың ба? Отырдым апа, ренжімеңіздерші. Абайды алып кетуге келгенде бір асықпай отырамыз. Арнай дайындалып келеміз. Сол кезде бір отырып, шай ішіп. Жарайды.
Абай, телефонуңды бере сал. Кайдан билип койдуңуз? Кайдан билип койдуң дегенсиз? Акең эмесмин бу? Акел, акел. Бирок вадеңизди унутпаңыз. Сен де вадеңди унутпа. Ал апа, ал мен деңиз, мен тура берейин. Ал. 8 түйе боталап, 8 келин улдасын. Қазанға түскен піскен ас арамдықпен болмасын. Оу мейін. Оу мейін. Үйге кешіп келіп, қатын сені ұрмасын деп қойсаңызшы. Қойшы. Қатырдың. Қойшы, болмайтын сөз айта бермей. Жақсы, мен тұрдым. Әзілдеп отырмыз, ренжіп қалмашы тегі тегі. Жүр шығарып салайын сен. Жақсы балама, жақсы. Аман болайын алайын. Ренжіп қалдың ба? Үй жорығым, сол жорығым. Не? Сосын не? И не? Болды апа. Сіз айтқан адамдардың барлығы осының ішінде. Ашылды ма? Иә, ашылды. Бар бала, ойнай бер. Айналайын. Әкең айта береді ол. Біз саған жұмыс істетіп қойып, жынды болды дейсің бе? Соны айтам. Бар, Након аяғаңа бара ғой. Ауылда емін еркін жүре бер. Біреу тиісе, маған айт. Болды, рахмет. Сол. Емін еркін жүре бер ауылда. Болды апа, рахмет. Уйбай. Әй, ұл болсын. Дұрыс қылдың әй сен, мына көп панаш. Сен болмасаң осыны ешкім ойламайды. Қалайсыңдар әй, қыздар екен. Ә, жақсы, рахмет. Әй, өздерің қалайсыңдар? Мынау менің номерім. Қалғандар қайда? Жақсы болдай, аман есен. Өздерің қалай, шаршамай жүрсіңдер ме? Мыналарың дұрыс болды. Өріп отыратын, жауап жазатын, зрение қалмады. Мынау рахат, кішкене микрофонды басып, айтатынды айтып жібересің. Ұл болсын қалай? Әй, ұлбасын. Әй, ұлбасын. Қазірді па? Саған ғашық сәктен бай мынау. Айына протезіңді салып сөйлешеш, не айтқан түсінбейсің. Не бай? Әй, сәрсен бай, сәрсен бай ма? Ой, бұл Сәрсенбай әл тірі жүрмей? Дүйдегі қалады біраз болысып әлі. Маған да бір машина керек болды ғой. Ой, әйшін ауылдың арасында жүрпайды ба? Күлті өзінде екен ғой дүйдегі. Сіз не ақсаңыз, ертерек кеп атсаң, онда маған звонда онда дүйдегі, хорошо? Иә, жоғылып ауыстырып аласылайық машинаны. Аха, жақсы. Қалай Сапа, аман есеңіз ба? Ә, Самат, жақсы, жақсы. Өзің қалайсың? Е, жақсы? Келіп онда ана дүйсегің мен машинам мініп кеткен ғой қалаға. Ә, бәсе бұл немен кеткен деймін? Өзіңкіне не бопты? Білмеймін ғой, бір жерге кетіп тұр дейді ғой. Апа, мен онда осын көрсете берейін апарып. Жарайды, жарайды. Жақсы. Бопты. Yok, çayışa şakırınız ha. Sana oğlu apalarının kasında ne var? Ne var? Oradan da meyazın kasında jür. Havayı nersen üretim. Anacaktan bir sakan alıp kıkkaz, ben oran yerim bərin tazıla. Ne o bir sakan degin? Garası koy. Vilka, vilka. İyi. Time, koy, uzasın. Tuh, bızlatında ne varsın çoğun şimdi? Şimdi ne var deyip sorama, ne yok deyip sora. Bəri var. Öy, muzika gana var şar. Foto süret deyin yok, bilem o menen şimdi. Foto yok deyizim mi? Foto yok. Süretke kalay tüzün görse deyim mi sakan? Ne kontakta deyin giresin. Foto görüp almas deyin basasın. 5 bitte giret de süretke süret. Sosun ertesinde sıra şağırıp büret. Onu ayıt görgen ben. Katırasız de. Dammağın. Öyle internet var mı? İnternet? Ya.
İnternet endi. Жок. Қалай өмір сүресің интернетсіз? Бар қызықтың бәрі соқта. Эх, нормаль сотка алу керек қой сізге мынаны қойып. Болмайтын ау. Нормаль сотка дейсің ба? Вилка қайда? Көреміз. Э! Вилкада бана кугунядағы вилканы әкеп жүрме. Жол деген жеп қояды десеге. Машина айдап жүре бер оңай емес азаннан кешке дейін. Бірақ енді үйреніп қалдық қой біздер. Жүре береміз. Осы бір сіздер охотаға қызыға тірде аю көрген дейді сорас па? Ол енді аю көргеніміз өтірген де. Бірақ енді қасқырмен көзбе көз. Тіке қарап көз атысып қалғаным бар. Жібересіз таңменді. Ой рас. Бірақ енді байлау тұрып та ол қасқыршы. Сөйтіп айтсаңшы. Қошым айтып берейін. О кезде жас кезім ғой енді. Апам мен атамның ауылына баратыным бар баяғыда. Жаңа қойларын бағу көмектесесің, жаңа тіршілігі бар әйтеуір. Сөйтіп бір күні түнде ұйықтап отыр едік. Қойлар шулап кетті маңырап. Маңырағанда да андай бір құтқар деген сияқты болып маңырады. Ой, сонда өзгеріп кетеді екен ғой. Апыл құпыл киініп алып барып едік. Атам, апам үшеуміз. Сөйтсе қасқыр шауыпты. Сөйтіп тағын жаңағы ойбай деп таяқтарды алып жаңағы қақпайлап жабылып жүріп қасқырды ұстап алдық. Сөйтіп енді өлтірейін деп жатырмын, атам айтты өлтірме деді. Моралін сындырамыз деді. Кейін не болды? Ойбай моралін сынасыз деп едім, үндеме деді. Ана қасқыр байлап қойды. Бір күн өтті, екі күн өтті, үш күн өтті. Қасқырдың қарны әбден ашты. Сөйтіп тағын атам, апам үшеуміз қасқырдың көзінше бір қойды сойып, сонра да пісіріп, үшеуміз өліп жеп алдық. Сөйтіп қасқырды босатты атам. Қасқыр бейшара психологически сынды ма, шыдай алмады ау деймін. Жүгіріп барып, құздан секіріп құлап өлді ғой. Жібересіз де сіздер десек. Әңгімені соясыз да десек сіздер ше. Мен тербетемін мен. Әлиған! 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 Мұнағын ұйықтап қалған әзі. Әлиған! Бау, түсіңе. Тұр, келдік! Рахмет, түсіңе. Жақсы. Бол, жақсы, түсіңе, жақсы! Қойсаңшы түсеке. Адам зәресін алып. Өш, зәрем ғамылды қай жаға кеп қалдық деп. Шош көттің ба? Жаным ғамылды түсеке. Үйқында ашып ұтсай. Сәл кеші батқандан кейін қасқырмен сенде көз атысып қалатын еңді? Жібересті. Зәрем ғамылды ғой.